Бүгүн Национальнай библиотека историческай саалатыгар биллиилээх казах поэтессатыгар, саха норуотун үтүө доҕоругар Турсынай Разбаеваҕа анаммыт ахтыы киһитэ ыытылынна. Поэтесса саха литературатын кытта ыкса сибээстээх, домбраҕа оонньоон, сахалыы ырыалары ыраастык ыллыыра. Кини көхтөөх общественнай деятель быһыытынан казах тыла сайдарыгар сүҥкэн суолтаны киллэрбитэ, казахтыы, нууччалыы, сахалыы уонна тувинныы бэчээттэнэн тахсыбыт тоҕус хоһоон хомуурунньугун ааптара буолар. Бу киэһэ Турсунай Разбаева үтүө аатын ахта саныы кини доҕотторо, поэттар уонна суруйааччылар муһуннулар. Тэрээһин туһунан бэйэтин санаатын Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт Николай Винокуров Урсун үллэстэр. Мин Турсунай Разбаеваны кытта үрдээх уһун сылларга доҕордоһо сылдьыбытым. Кини казах кыыһа буолан баран сахалыы бэрт түргэнник үөрэммитэ. Аны бүгүн Турсунай Разбаева баара буоллар, бу сир үрдүгэр баара эбитэ буоллар, төрөөбүт күнэ буолуохтаах этэ. Оттон биллэрин курдук Паякка төрөөбүт эрэ күн диэн баар. Өлбүт күн диэн суох. Онон кинини иһин биир биһи баар киһи курдук саныыбыт уонна бу манна биһи саха эригэр кини элбэх доҕоттордоох, табаарыстардаах. Онон мин барытын бу бүгүн саха норуота Турсунай Разбаева үтүө доҕорун казах кыыһын ахтан санаан ааҕыаҕа.